Nos ta den e siman di e di 31 Conferencia Anual di Turismo pa locual ta trata Norte America, esta ATCA. Pa hopi aña caba partnernan strategico den benta di nos isla ta topa aki pa mira kico ta e pasonan cu mester tuma pa sigui mercadea Aruba optimalmente. Intencion ta pa continua di ta innovativo mirando cu tur aña tin tendencianan cu ta cambia cu por afecta nos unico industria substancial. Basa riba e tendencianan cu ta cambia den e mercado, tur aña e partnernan aki ta topa pa ahusta e estilo di mercadea nos isla den Merca y Canada. Ya pa 31 aña operadornan di e region norteamericano ta topa nos entidadnan turistico pa delibera riba e miho strategianan. Pues un plataforma cu ta a cambia, pero ta keda ta sumamente importante y ta duna nos e oportunidad pa, no tin miho manera, pa nos intercambia di pensamento cu nos socionan tan importante pa nos y manera bisa no tin miho manera pa esaki riba nos mesun isla. Y asina reconecta nan tambe cu e producto Aruba, informa nan y entusiasma nan atrobe, sigur, of mantene entusiasmo einan pa Aruba. Aruba sigur ta den top 5 destinacion mas produci pa e operador na norteamericano aki. Pero pa nos tambe nan ta importante, ya cu e mercado aki ta 60 pa 63% di e cantidad total di bishitante anual pa Aruba. Hopi importante y algo cu nos a bin ta papia cu nan caba pa varios na varios ocasion, ora cu nos topa nan na otro conferencia nan, of kisas na Merca mes. De hecho cu Aruba tin su presupuesto, su plan pa 2005 cla. ATA a finalisa esaki, ATA a finalisa tambe su business plan pa 2014 te 2017. Pues nos ta comparti hopi di algo di prioridad strategico pa aña cu ta bin. Nos a comparti algo ainda di apertura e cantidad di bishitante nan cu nos a proyecta y nos kier, nos tin como meta pa aña cu ta bin. Tambe hecho cu nos kier subi entrada pa medio di turismo pa nos pais, cu ta keda hopi importante. Pero parti di esey tambe hecho di con nos ta subi, door di enfoca riba subi tambe e rendimento pa camber riba nos isla. Pues nos a comparti meta den aspecto nan y tambe nos a comparti hecho cu nos kier incrementa e representacion cu e bishitante di Merca cu ta gana mas di 100 mil dollar a base anual como entrada bay ariba. Nos kier pa e representacion di cantidad di bishitante aki for di Norte America incrementa cu mas o menos 5% e aña aki compara cu aña pasa y otro aña compara cu aña 2003. Na momento nan aki, e porcentahe di turista nan cu ta bishitando, cu tin un entrada di 100 mil dollar pa aña of mas, ta na 52%. P'esey ta importante pa gradualmente aumenta esaki si nos enfoke awor ta riba e turista cu por financieramente gasta mas riba nos isla. Pero pa por enfoca mas riba turista di calidad aki, nos mester por brinda un producto eleva tambe. Mi presente ta tambe no solamente nos tin pa atrae, pero nos ta consciente cu nos tin cu sigui inverti den producto Aruba y nos mester presenta un producto cu ta vale la pena pa por paga cierto prijs tambe. Volumen, cantidad ta keda importante y ta un aspecto cu nos a subraya tambe cu ta keda importante. Pero man den man cu esey, nos lo haci sigur hopi mas esfuerso ambos riba e producto Aruba y eleva e calidad, pero tambe riba atrae mas di esnan cu tin ingreso nan mas halto. Y tur dos mester match na final di dia, sino ya, e no ta un strategia sostenibel y bo mester por tin e calidad pa bo presenta y pa bo bende y e persona cu ta dispuesto pa paga pa experiencia einan. Pa nos isla mira resultado positivo di crecemento, no solamente di cantidad, pero mas importante ainda di ADR y RevPAR, cu a crece cu 19,6% y 21,3% respectivamente durante e prome 8 luna di 2004. Mirando cu ta trata di un conferencia enfoca riba Norte America, e mandatario cu a representa Minister di Turismo durante e conferencia a indica cu den e mesun periodo aki por a mira un crecemento di 1,9% di cantidad di bishitante for di e area aki. Ta esnan cu ta riba nos isla actualmente pa ATCA den e momento aki di conferencia, ta esnan cu ta percura pa e logro grandi aki.